Esaki ta un presentashon di Island Finance. Hi, kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas na un edishon nobo di Mentalidat Efektivo. E biaha akinan, edishon Tips. Algun programa pasá nos a kuminsá ku temanan di metanan realístiko den bida. Nos a papia di metanan laboral i metanan finansiero. Awe nos ta e papia pa kuminsá di metanan familiar. Awor, kiko ta presis metanan familiar? Mi ta bai duna un par di ehèmpel di esaki. Metanan familiar ta entre otro bishitá nos bieunan, nos welonan, omonan, tionan, hende ku nos tin hopi tempu sin wak, pasa bishitá kumindá. Un otro tipo di meta familiar ta kompartí tempu di famia. Kiko esaki kier men? Si bo tin yu, si bo tin un pareha, bo tin un kasá, dediká tempu na nan konsientemente. Por ehèmpel, un biaha pa siman esei ta bira nan dia unda ku abo ta bai sali i pasa tempu ku nan. Un otro ehèmpel pa ta den e meta familiar ta yuda mas na kas. Hopi biaha nos tin un mama, un tata ku bo sa ku e mester ayudo den algu i nos ta hasi manera ku nos no a ripará. Un otro ehèmpel ta sali den famia. Hopi biaha nos asina bezig ku nos friendsnan, ku nos koleganan di trabou, ku nos ta sali mas ku nan ku eigenlijk nos mes un famia. E último pa esaki ta pasa tempu ku bo mayornan. Nos tin un mama i un tata den bida. Zòrg pa mientras ku nan ta na bida, abo pasa tempu ku nan. Awor mi ta di papia di un otro tipo di meta den bida. Esaki ta metanan soshal. Ami i abo ku ta biba na Aruba, nos ta parti di e sosiedat rubiano i nos por bisa ku òf nos ta un peso soshal òf nos ta un aporte soshal. Òf bo ta un problema òf bo ta un bendishon. Zòrg pa abo semper ta esnan ku ta un aporte den e sosiedat. Awor algun ehèmpel pa esaki ta, por ehèmpel, yuda un bisiña ku su kurá. Kuantu di nos ta hasi esaki? Pero pa nos ta parti di algu bon, nos tin ku kuminsá. Awor, yuda un persona den nesesidat. Kuantu biaha bo no bai supermarket i bo ta wak un hende ta struggle ku un par di florin, un par di sèntjes? Si ta den bo poder finansiero pa yuda, yuda nan. Un otro forma òf un otro ehèmpel di metanan soshal ta voluntariá pa un aktividat. Na Aruba nos konosé awor kinan, por ehèmpel Aruba Doet. E ta un tipo di voluntarismo. Un otro manera ta hasi un donation na un fundashon, for di dies florin, sinkuenta florin, shen florin, lokual ku ta bo poder finansiero. Di e manera kinan bo ta yudando den e parti soshal. Un otro ehèmpel ta duna un man na un persona grandi. Tin biaha bo ta wak un persona di edat ta struggle ku algu pisá òf e no por ègt kana bon. Si abo ta den e disposishon pa yuda nan, hasié. E ta bira un di e metanan soshal den bida. I e último ta disponé di un fondo pa yuda otro. Hopi biaha nos ta wak ku tin eventonan pa rekaudá fondo, hende ta bende karchi di kuminda. Semper mi ta konsehá den e presupuesto di luna krea un fondo di generosidat. Esaki ta un bedrag pa luna ku bo ta disponé di djele pa bo por yuda un otro hende. E por ta for di dies florin te na bintisinku florin, sinkuenta florin. Ora ku bo usa e bedrag aki i e kaba, esei bo tabata tin pa yuda otro hende i semper tur luna bo lo hasiele. Paske esaki mi ke duna bo danki pa a vòg nos awe, invitando bo pa otro siman unda ku nos di papia di diesinko tipo di meta. Dus danki pa bo sintonia.